No tšau! Me teeme täna jälle midagi väga itaallaslikku, et me teeme täna siis lasagnet, hakkliha lasagnet, kuna mul on päris paar fänni juba küsinud, et kuule, davai, millal siis saab väikse lasagne teha, on ju, siis mul oli nagu, ma ei tea, kas keegi tahab, aga nüüd viimasel ajal on päris palju küsima hakatud, nii et ma mõtlesin, et davai, et ma siis teen ära nii, nagu te mult sealt Instagramist küsinud olete, on ju. Aga hakkame siis pihta, et mis meil siin kohe on, polegi midagi. Ma panen kohe poti kuuma ja potti ma panen siis kohe ka õli ja siis me paneme kohe hakkliha siia. Saame natukene mõnusat lihatoitu teha endale, et me teeme täna siis sega hakklihaga. Ehk siis 50-50 veis ja siga. Nii, ja siis ma võtaks endale mingi lusika ka. Ma teen ta kohe, jaotan tükkideks, natuke väiksemateks. Saame vaikselt edasi liikuda. Nii. Ja mis lasagne puhul on hästi oluline on see, et me saame sinna mingi kooriku põhja. Et selle koorikuga me näeme täna vaeva ja jõuame sinna, siis ma räägin ka sellest koorikust teile. Muidu aga ma lõikan meil sibula ka kohe ära, et meil oleks siit natukene maitset kohe juurde, on ju, ja mis siis see hakkliha nii-öelda kaste, mis me sinna teeme, tegelikult sarnaneb bolognesele, et bolognese ragu kaste, kes kuidas seda kutsub, aga meie siis teeme ta pigem sellise mitte nii, kuidas ma ütlen, mitte nii vedela, kui on tavaline kaste, et me pigem teeme ta kuivema, et meil ilusti ka see bolognese saaks lõpus ilusti nii-öelda normaalselt süüa, et kui me teeme ta liiga vedela, siis meil lasagne laguneb seal nii-öelda tükkideks, enne kui me jõuame reaalselt seda sööma hakata. Nii et sellepärast me teeme natuke bolognese nii-öelda paksema kastme. Aga siis muidugi ka ükski lasagne ilma juustuta ei ole. Nii et me teeme ka juustukastme, nii et saab mõnusalt, no olgem ausad, kaloreid sisse süüa, sellepärast et juustu läheb sinna päris palju. Ja mina teen täna natuke teistsugust lasagnet, et me oleme kõik harjunud ilusaid suuri lasagnesid tegema, aga mina teen täna sellisesse väiksesse nunnusse vormi. Et see on natuke selline, ütleme niimoodi, et see on nagu ideaalne ühele inimesele, et väga palju üle ei sööks, on ju. Nii, vahepeal segame siis hakkliha ka. Nii, ja kui see on meil tehtud, siis ma ei tea, kas te nägite, aga mul on üks uus baby siin laua peal. Et ma vahepeal uuendasin natukene oma miksriparki ja otsustasin natukene võimsama masina kasuks. Ja mis mulle eriti selle juures meeldib, esiteks, see on smeeg. Vaata seda disaini, on ju. Ja lisaotsikuid on nii lihtne kasutada. Otsast ära. Nii, ja siis, kuna ma olen laisk, siis ma lasen kõik siit läbi riivi. Et ma olen avastanud, et see on väga hea kiire abivahend mulle siin, eriti kiirematel päevadel. Ja natukene sellerit ka. Eks ma olen omajagu neid masinaid kasutanud ja erinevaid proovinud, aga nüüd ma leidsin endale selle, mis
nii-öelda töötab minu vajadustega ja saan ilusti kõik asjad tehtud. Nii, ja siis ma panen selle kõik mõnusa mandi siia sisse. Nii, ja kui porgand on pandud ja koos selleriga, siis ma panen ka sibula kohe ja siis tuleb natukene teda praadima siin hakata. Ma segan ta korraks läbi ja siis saame edasi liikuda ja ma enne kui me edasi liigume, siis ma panen kaane ka siia peale. Nüüd natuke haudub siin, mis on hea maitse jaoks oluline. Nii. Aga mul on tunne, et ma olen natuke juba liiga palju tööd teinud siin. Ära naera. See on minu jaoks väga oluline etapp. Et nagu te teate, siis ma vahepeal juba mõtlesin, et ma tahaksin oma selle kanali ümber nimetada Rauno veiniminutid. Et mulle see vein on väga südamelähedane ja eriti Itaalia veinid. Ja kuna me teeme täna Itaalia sööki, siis absoluutselt kasutame ka Itaalia veini ja punast veini, mis siis sobib hästi meil selle sama lasagnega. Ja ma ei tea, kui palju te teate, aga Valpolicella, see on nagu, ma ütleks sõna otseses mõttes punaste veinide kirss Itaaliast. Et väga hea vein ja väga siuke marjane, aga samast on täiesti kuiv, mis on nagu minu jaoks väga hea. Ega see on nagu selles mõttes ikkagi toidu sisse ka, aga mulle läheb seda natuke ikka pokaali sisse ka, nagu tavaliselt. Okei, peab vist vahepeal tööd ka natuke tegema veel. Siis teeme natuke maitsestamistööd ka. Ma võtan siit 2 küüslauku ja küüslaugu puhul siis mina kasutan päris selliseid suuri küüsi. Aga jällegi, maitseelistused on erinevad, kui sulle ei meeldi. Sa võid ka vabalt vähem panna või täitsa panemata ma ei soovita jätta, sellepärast et see on ikkagi Itaalias ikkagi küüslauk on üks köögi alustalasid, et nad söövad isegi lihtsalt spagette põhimõtteliselt ainult küüslauguga. Et ma olen ise Itaalias mitu korda juba käinud ja ma olen vist rääkinud ka sellest, aga ma lihtsalt armastan Itaaliat, sellepärast Itaalias on nagu toidukultuur on hoopis teissugune kui Eestis. Mitte, et Eestis halb oleks, aga Eestis enamus inimesi tahab ainult kartulit süüa. Vaatame vahepeal, mis meie lihake siin teeb. Et mida me liha puhul taga ajame, on siis see, et ta tekitaks meile kooriku põhja. Ja nüüd, kui sa näed, et ta on meil köögiviljad on natuke värvi muutnud, siis mis me edasi teeme, on see, et me jätame kaane pealt ära ja nüüd hakkab kogu see vedelik ära aurustuma. Ja meie eesmärk on siis saada ta selliseks mõnusaks krõbedaks põhjast, et tekitada siuke ma ütlen konkreetselt, see on nagu umami, mis sealt lõpuks tuleb, sest see nii-öelda põhja, see põhi, kui ta hakkab seal kergelt röstima, siis see on nagu mega hea. Et sa ei tohi teda kõrbema lasta, aga oluline on, et sa selle ära teed. Ja ma panen ka korralikult chillit ja just teravat chillit. Kui sina tahad, sa võid teha ka natuke mahedama, minule meeldib terav toit. Kui toit on, siis olgu terav. Ma mingit aja raiskamist ei taha. Ma panen siia nüüd maitseained ka sisse. Ja maitseainetest me paneme siia tegelikult veel midagi. Natukene tüümianit ja natukene rosmariini. Et nüüd kui enamus toitude puhul ma neid sisse ei jäta,
siis lasagne ja bolognese minu meelest lausa nõuab seda, et ma panen nad sisse kõik, nii et ma koorin või nii-öelda võtan need pehmemad oksad ära rosmariinil ja tüümian jääb nii nagu ta on ja nad lähevad lihtsalt tervena sisse. Aga enne seda ma hakin nad ära ja ma saan siit sellise mõnusa ürdise maitse. Ja nüüd on oluline, et kui sa eriti veel seda rosmariini ka siia sisse paned, siis kindlasti värskena on ju, sellepärast et see kuivatatud rosmariin on nagu kuuseokas. Et ma tükeldan ta korralikult ära, mõnusalt läbi ja kui jääbki mõni suurem tükk, siis sa saad alati selle ära visata. Nii. Ja korralikult ürte siia ka sisse. Segame vahepeal jälle vaatame, kas hakkab koorik vaikselt põhja tekkima. No nii, natuke hakkab juba tekkima. Väga hea. Aga mitte päris veel seal, kus me olla tahame. Väga hea. Siis ma panen juba ahjuga sooja. Ahi läheb meil 220 kraadi juurde ja pöördõhu peale. Nii, ja siis ma saan alustada vaikselt ka juba tegelikult meie juustukastmega. Et juustukastme puhul ma panen kohe raua lihtsalt sooja. Nii, ja siis ma panen siia kohe või sisse. Või sulatame ära ja siis saame edasi liikuda ka teiste koostisosadega. Et meil lisaks läheb ka siia jahu sisse ja jahu paksendab siis kogu meil seda kastet. Aga ega ükski juustukaste ilma juustuta ei ole, on ju. Nii, ja nüüd sa näed, siin on tekkinud siuke väike krõbepõhi ja see aitab meil siis seda maitset saavutada. Et see krõbepõhi annab siis seda maitset, nagu ma ütlesin, et me ei tohi seda kõrbema lasta, aga ta peab kergelt meile siia sisse tulema seda maitset andma. Nii, nüüd, kui meil on see krõbepõhi ära tekkinud, siis ma vahepeal sulatan veel seda võid. Väga hea. Ja siis veinile. Nii, väga hea. Paneme siia veini peale ja siis anname ikka ilusti oma toidule lisamaitset, on ju. Ja nüüd see hakkab vaikselt seda põhja meil ka nii-öelda lahti kruvima ja seda lisamaitset siia andma. Nii, väga hea. Siin on meil või. Või hakkab vaikselt ära sulama, siis me paneme siia jahu kohe sisse. Ja nii. Ja kui jahu on sees, siis segame ta ära ja laseme tal natukene nii-öelda küpseda. Et selle eesmärk on siis see, et saame sellest jahu maitsest esiteks lahti ja meil lõpus edasises faasis ka saame natukene rohkem seda mõnusat kreemilisust ja maitset siia juurde. Panen natukene veel, natukene hästi vaiksel kuumusel. Ja kus sa tead, et kõik on õige, on see, et siis kui sa näed, et see jahu ja või segu on siuke kergelt valge, et kui ta ajab siukest valget vahtu välja, siis järelikult kõik toimib hästi. Et kui seda valget vahtu enam siit välja ei tule, siis võib edasi järgmise sammuga liikuda. Et see valge vaht näeb siis selline välja. Nii, ja kui meil on saanud paar minutit see siin ilusti küpseda, just see jahusegu, siis me lisame siia piima. Ja piima puhul on see, et ma alustan alguses väiksemast kogusest ja samal ajal ilusti segades. Et samal ajal pead kindlasti segama, sellepärast et muidu ta tõmbab sul lihtsalt tükki. Nii, ja nüüd sa juba näed, ta hakkab paksemaks meil minema. Nii, väga hea. Oih. Siuke läbu käib. Nii, nüüd ma lasen tal natuke pakseneda. Et vaata kindlasti ka sellest, et
milline sul selle bešameli kastme nii-öelda tekstuur on. Et see oleneb ka kindlasti sellest, kui palju sa sinna jahu paned, et kas sa paned jahu õige koguse või kui sa tahad natuke paksemat kastet, siis sa pead kindlasti panema ka natuke rohkem jahu või siis lihtsalt vähem vedelikku. Nii, väga hea. Ja nüüd meil bešamel on tegelikult juba valmis. Väga hea. Siis ma keeran tule välja ja saame hakata vaikselt selle lemmiku osa juurde liikuma, on ju. Et ma panen vahepeal meil hakklihale ka tomatipasta ära. Et pigem kasuta siis tomatipastat kui tomatipüreed, sellepärast et tomatipüree on natuke liiga vedel. Aga kui sa kasutad tomatipastat, siis vaata, et ei oleks kindlasti kontsentreeritud pasta, vaid pigem just tavaline pasta. Nii. Väga hea. Ja siis me palame selle siia lihtsalt peale. Nii. Ja siis segame ta ilusti siia sisse ära. Ja mina jätan maitsestamise alati viimaseks etapiks, ehk siis sool, pipar. Aga see on igal asjal minu puhul samamoodi. Et kui sina tahad ka juustusemat, siis kasuta kindlasti minu retsepti. Kui sa nii juustust ei taha, panen lihtsalt natuke vähem. Ja mis on kõige parem, on see, et ega me ei pane siia ainult ühte juustu. Me paneme siia teise juustu ka sisse. Paneme ikka natukene cheddarit ka. Ja siis, kui see on sisse pandud, muskaatpähkel on ka siin juba sees, siis ongi finito. Bolognesele paneme veel loorberilehed ka sisse ja segame. Nii. Kohvimasinal läks kõht vahepeal tühjaks. Maitseme vahepeal, mis see teeb. Väga hea. Nii, aga et juustukastmele alati sool, pipar viimasena, et vaatad, kuidas sul see maitse on ja kui soolane juust on, et vastavalt sellele siis paned selle. Ja samamoodi siis tegelikult bolognesele, et me paneme siia natuke suhkrut, me paneme siia soola ja pipart. Et need kõik siis viimasena ilusti siia sisse. Nii, ja siis meil on kaste põhimõtteliselt praegu valmis. Ma panen kaane peale. Kõik kastmed on nagu finito põhimõtteliselt. Aga mis ei ole finito? Vein. Nii, läheme edasi törtsu veiniga ja lasagnega. Lasagne jaoks ma võtan kõigepealt siit lõikelaua eest ära ja toon pasta asemele, et liigume edasi siis pastaga, mida meil on vaja natuke rullida. Ja mina rullin teda siis ikkagi masinaga ja mina teen seda kõike käsitsi. Aga kui sina ei taha käsitsi ise pastataigent teha, sa võid vabalt kasutada ka poetaigent, see on täiesti okei. Või siis poes täiesti kuivatatud lasagneplaate. Aga sa pead arvestama sellega, et kui sa ostad poest, siis ta küpseb oluliselt kauem. Et miks minule meeldib värsket pastat kasutada, ongi see, et sa saad ikka värskelt ja kiirelt endale väga hea toidu. Nii, ma panen siia natuke jahu ja katan ta, natuke liiga palju läks jahu. Lol. Nii, natuke sõtkun teda siit laiemaks. Ja ega teda palju ei olegi vaja, et oleneb, milline sinu see pastanõu on, kuidas seda kasutad. Nagu ma ütlesin, mina teen täna väikestesse nõudesse, siis natuke laiemaks ja hakkan teda rullima. Nii, liigub. No. Väga hea. Ja välja nagu seelik. Nii.
Panen ühe korra kokku ja lasen uuesti. Nii, väga hea. Siis ma panen ta teistpidi kokku ja rullin ta teistpidi laiali. Nii, väga hea. Siis ma lähen kohe järgmisele astmele ja nüüd, kui me teeme lasagnet, siis lasagne puhul oleneb nüüd sellest, et kui suurt sa teed. Mina teen siis väikse lasagne ja mina lasen ta umbes nii-öelda mina lasen ta selle rullija järgi siis tavaliselt umbes sellise 5.–6. astmeni. Et täna ma rullin ka ta 5. ja siis ta on parajalt selline parasjagu paks. Et sa võid ka 6. panna, aga üldjuhul minu jaoks on see, et 6 on minu jaoks natuke liiga õhuke ja ta küpseb minu jaoks natuke liiga üle. Et kui sulle meeldib natukene pehmem lasagne, siis kindlasti võid ka 6. astmeni lasta, aga mina lasen ainult 4. Et selles mõttes, pasta tegemine on nagu nii kerge asi, et ma isegi ei näe põhjust, miks ma peaks poest ostma. Aga noh, igal ühel omad huvid. Kes tahab, siis ostab poest, kes tahab, teeb ise ja laseme ühe astme veel ja ongi tegelikult sisuliselt meil juba pasta valmis. Et kui sa ei ole pasta retseptiga või pasta valmistamisega kursis, siis sa võid minna vaadata mu blogisse, et blogis on ka mul pasta tegemisest natukene juttu. Et mine loe see läbi ja seal on ka retsept olemas. Nii siis räägin natukene tavalisest pastast kui ka siis lasagne pastast. No nii. Ja kui see ei ole taevalik, siis ma ei tea, mis on. Nii, väga hea. Täna ma ilusti teravaid servasid ei lasknud. Mul ei ole vahet, sellepärast, et ma nagunii ainult lasen siit paar rõngast välja. Ma tean, et näiteks minu sellesse väiksesse vormi mahub ainult 3 kihti. Nii et ma lõikan siit, mul on ainult vaja tegelikult 6 tükki vaja välja lõigata ja ma tean, et sellest mulle piisab juba. Vahepeal tuleb võib-olla rohkem, kui sa tunned, et tahad, sa võid ka muidugi kihte rohkem panna, et kihtide summa oleneb ikkagi sellest, mis sulle meeldib ja kuidas sina tahad asju teha, et siin mina sulle kätt ette ei pane, et ei, see on vale või seda on liiga palju või seda on liiga vähe. Teed parasjagu nii, nagu sulle tundub, et kõige õigem on. Nii, alustame siis sellest põhjast. Põhja puhul ma võtan kohe alguses endale selle nõu ja siit esimese kihina läheb meil see imeline juustukaste. Juustukaste on see, mis teeb meil kogu selle pasta ilusti kreemiliseks, nii et proovi teda ikkagi natuke siia alla panna. Mina panen umbes nii palju. Siis ma panen siia pastalehe peale ja surun selle pastalehe kergelt alla niimoodi, et oleks kõik ilusti ühtlane. Kui ta on ühtlane, siis kus minu teine lusikas jäi? Minu bolognese lusikas. Ja nüüd sa näed, et tegelikult väga hea on see, et see bolognese ei ole väga paks või väga vedel, et seda vedelikku ei ole palju, sellepärast, et siis saab rohkem hakkliha panna, on ju. Et kes meist seda liha ei tahaks süüa. Ja kui sa tõesti liha võib-olla ei taha süüa, siis sa võid panna näiteks siia kas tofut või seeni või mida iganes. Seened sobivad tegelikult väga hästi siia, näiteks šampignone võib siia panna ja samamoodi väga hea maitsega. Siis ma panen hakkliha peale otse, natukene kohe juustukastet jälle, jaotan ta kergelt laiali ja siis ma panen siia peale uue pastalehe ja ma selle pastalehe jaotan või surun jälle kergelt alla, et kõik see juustukiht ka siin ilusti natuke selliseks allapoole vajuks. Nii, siis läheb jälle bolognese. Upsi! Ja kui sulle tundub, et võib-olla natuke palju, siis usu mind. Ei ole kunagi palju.
nii, juustukaste peale ja mis siis siia peale tuleb? Noh, mis tuleb peale? Uus leht. Nii, ja see on, nagu ma ütlesin, minu viimane leht. Viimase lehe peale panen mina ainult juustukastet, mina rohkem hakkliha ei pane, sest ma tahan, et tal oleks ilus läikiv pealispind. Ma panen siia selle juustukastme peale, natuke rohkem, kui ma panin teistele vahekihtidele, et ta saaks ka ilusti siit servadelt natukene allapoole voolata. Jamm. Oh ja. Nii, üks on tehtud ja teine samamoodi. Nii, ja kui ta on meil tehtud, mõlemad on ilusti tehtud, siis me paneme siia veel natuke juustu peale. Et kui me teeme värskest pastast, siis sa saad juustu kohe peale panna. Kui sa aga kasutad poepastat, siis ma soovitan sul juust panna enne valmimist. Et näiteks ütleme, kui sul poepastaga läheb umbes 40 minutit aega, siis ma soovitan sul näiteks 30 minutit hoida teda 25–30 minutit hoida siis ilma juustuta ja siis viimase 10–15 minutiga panna talle natuke ka juustu peale, et ta saaks ilusti krõbedaks minna. Aga valmis. Viskame ahju ja 15 minuti pärast saame juba süüa. Nonii, 15 minutit on möödas ja minul teine lasanje natuke suurem on ka tehtud ja viskame selle ahju ja võtame teised välja, on ju? Et saab natukene süüa. Lapsed, tulge sööma. Issand, kui nunnu. Nii, ja siis kindast ma loobuda veel ei saa. Ma võtan kindaga ja söön seda niisama. Kuigi tegelikult ma peaks seda lõikama ka, aga ma ei viitsi lõigata praegu. Kuigi lõikamine on ilusam ja viisakam ja sa saad paremini kihid kätte, aga see on nii kuum praegu. Täpselt nagu minu. Kas sa tead, kui midagi on nii hea, et sa ei suuda selle söömist lõpetada, aga samal ajal see on nii kuum, et sa lihtsalt põled. I think I found it. See on nagu väga hea. Ja kui sa lasanjat sööd, siis ära kaloreid arvesta, sest siin on päris korralikult juustu ja hakkliha ja kõike head ja paremat sees. Okei. Nüüd ma olen teile lasanjaga ette näidanud. Näidake mulle, mida teie tahate. Ja võib-olla siis, ma ei tea, kirjutage mulle Instagramis, minge vaadake mu blogi ja näeme juba varsti jälle. On ju, tavaiks. Tšau!